TTAADC hapangni sakta mungbai tebo bagani chaitok mungbai tini tangsalo khwaijun ni bising khobjak lukurokno tibraham scheme ni bisingtwi auto yafarjaka borok khoroknwi sibano kasino naharmung auto sawui ajimuni lamano kahamke chungsajak khlai manthun tei nukungrok kahamke pusi manthun o naharmungtwi no tini auto yafarga khwaijun ni chairman tei JDO khoboi juda juda adongrok Belakang hambai, cungtini je koijon ni andaro je Abraham auto scheme je edisi election ni sikang kisuta rizaka abani yagulo tabok je koijon ni je bibhinno jonno tabok rizaki tong kisuta moton abani bising klaijak chini koyo 25 jan beneficiary abani cungtini formally babe cungtini koijon ni andaro je klaimani boni je showroom ne ten chung distribute khaika tamni himba yang haksa jaga ni borok tongo Di motor roni tongo ni naya monggia ron tongo haksal borok thangai junal le nana ke belai tek tonga ni nai chung lamara bocaya ba chung poti tei borok rono boni showroom ne ten chung distribute khai tongo tini chung beja phai manja bika chini koijon ni chini JDO side tei chini subjonal ni di motor tei duski tei yang monggia ni chini subject ni chairman rok Rumah ke joto beneficiary ro chini je Maharashtra kok ni bising je kok semai tongni edisi election is kang boriza ya kalau te bagi proses ni hoy thanai mani ini Maharashtra hamara bisite chini koi district bising chini koi jon andaro 25 ta family wo chini Maharashtra ni bisite chini edisi process ni bisite ini bora auto banai thangai tongo abo kaisa chini Maharashtra ni hamari te chini prasaroni thanchani kaisa khano joton chobai laimani amo kaisa hamari abani bisiti thinangote boroni waiting list tongo bora manai thanai actually ADC government borono je subsidy dinai pray 80000 teboro tabok kom margin bai borok langi mano 25000 margin mani riwai borok tabok auto langi tongo karon kobangma borok chin borok saya chukia tongo rang paisa ajinani onek kotin an moi kom margin bai chin ADC administration borono 80000 subsidy riwai borono tabok auto distribute kai belai ni hambai engka je chini ADC sarkar no chung je mahai gri rong no je kuno amorong no subamani yubag rong no je bubagra je chong mari bai je kuno business rog amorong yang yong thangthago paithago boni bangai je business khaijar ni bangai kaham engka subsidy rog mankha bobaine ang belai ni pusingkha hambai akai mane policer kom te mangala kahin nong mane engka busawo nongaba mayang ya manai ngai ta tini ngai ta ni bukai dom tong thau suka ko hamza ka ang jera ADC sarkar chungno rinai rong no bongnang pipeline ni hambai ro bubra bongno bang ko ka ham message na nukung ro ka hamui choli manai nukung ro ka hamui choli manai